Cik, cik. Cek, cek. Cek, cek. Cik, cik, cik. Cik, cik. Mana caranya, ada nggak? Silaluah au humbani dosaki, Jesus in Tuhanki, urupi au, o Tuhan. Pitah Ham Tuhan, hubaen na boi pangaduanki. Pitah Ham tumang, hubaen na boi gabe batar-batarhi. Jalo Ham ma au halani holong-Mu. Simaluah au humbani dosaki, Jesus in Tuhanki, urupi au, o Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Ham Naibataku. Sai pujionku ma goran-Mu na mapansing i. Jesus in Tuhanki, haleluya, amen. Pitah Ham Tuhan, hubaen na boi pangaduanki. Pitah Ham tumang, hubaen na boi gabe batar-batarhi. Jalo Ham ma au halani holong-Mu. Simaluah au humbani dosaki, Jesus in Tuhanki, urupi au, o Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Ham Naibataku. Sai pujionku ma goran-Mu na mapansing i. Jesus in Tuhanki, haleluya, amen. Jesus in Tuhanki, haleluya, amen. bakku, o Tuhan. Ise ma Ahu on, o Tuhan, ase ra Ham mangidopi, o Jesus, seng tarbilangi hu bakku holongmu. O jurang mangkaholongi, o jurang laho mangidangi, humbai gok ni uhur, Tuhan, sadokah goluh on. Pargogohi ahu, o Tuhan, togu-togu mandompakkon, he buei tumang paruntolon, ase dihut monang ahu. Huahap do holong ni ateimu, huahap do idop ni uhurmu, ganup ari, ganup borngin, bakku, o Tuhan. Ise ma ahu on, o Tuhan, ase ra Ham mangidopi, o Jesus, seng tarbilangi hu bakku holongmu. O jurang mangkaholongi, o jurang laho mangidangi, humbai gok ni uhur, Tuhan, sadokah goluh on. Pargogohi ahu, o Tuhan, togu-togu mandompakkon, he buei tumang paruntolon, ase dihut monang ahu. He buei tumang paruntolon, ase dihut monang ahu. Bani ganupan parlahouhin, Loja dagingku ampa tonduyhu, halani buei dousangku. Holong ateimu balosi Ham au, ulang be ingat parlahou in. Hitir-hitir do holi-holingku, halani pambahenanku. Marulak-ulak Ham uhurmu, Ham Jesus Tuhanki. Pamalum Ham ma au na galek on, ulang uhum tonduyhu. Sai kawahkon au, togu Ham au bai dalan hasintongan. Sai holong ma Ham, salpuhon Ham ganupan dousangki. Holong ateimu balosi Ham au, ulang be dingat parlahou in. Hitir-hitir do holi-holingku, halani pambahenanku. Marulak-ulak Ham uhurmu, Ham Jesus Tuhanki. Pamalum Ham ma au na galek on, ulang uhum tonduyhu. Sai kawahkon au, togu Ham au bai dalan hasintongan. Sai holong ma Ham, salpuhon Ham ganupan dousangki. Sai kawahkon au, togu Ham au bai dalan hasintongan. Sai holong ma Ham, salpuhon Ham ganupan dousangki. Tuhan, Ham do pangajamanku, haporusanku. Ham do batar-batarhu, Ham rajangki. Tuhan, Ham do sibalosanku bai goluhkon. Ham parholong ni atei, ase lang au mandolei, itogu Ham do au. Age gilumbang haba-haba, seng au mabiar. Age mardalan bai na golap, pos uhurhi. Ai seng tadingkononmu au bai pardalananki. Ai roh do Ham Tuhanku, laho mangurupi au, paluahkon au. Sonang do au, sonang do uhurhi, mandalani goluhku. Ai Tuhankin mardalan rapkon au, manogu tangankin. Ge sipata roh parutolonin, sompong mandorab au. Monang do au, ai tuk do gogohkin, ibere Tuhankin. Age gilumbang haba-haba, seng au mabiar. Age mardalan bai na golap, pos uhurhi. Ai seng tadingkononmu au bai pardalananki. Ai roh do Ham Tuhanku, laho mangurupi au, paluahkon au. Sonang do au, sonang do uhurhi, mandalani goluhku. Ai Tuhankin mardalan rapkon au, manogu tangankin. Ge sipata roh parutolonin, do gogohkin, ibere Tuhankin. Tuhan, pargogohi au mandalani goluh on. Domma lambin daoh, aku lambin gale, urupi au, urupi au, manglangkahkon goluh on. Tuhan, ulang paturut au tarsosat bani dalan na golap. Tangkap Ham tanganhon, togu Ham tanganhon, boan ma au, boan ma au bani dalan na torang. Gantihon sohan au bai pardalananki, ai Ham nasa Bapa pangaduanku. Tangihon, tangihon au Tuhan, Ham do na parorot goluhki. Tapi ulang, ulang paturut au kahou bani hagoluhan on. Tuhan, ulang paturut au tarsosat bani dalan na golap. Tangkap Ham tanganhon, togu Ham tanganhon, boan ma au, boan ma au bani dalan na torang. Gantihon sohan au bai pardalananki, ai Ham nasa Bapa pangaduanku. Tangihon, tangihon au Tuhan, Ham do na parorot goluhkon. Tapi ulang, ulang paturut au Ulang hangkobi laho mandompakkon goluh dunia on. Tuhan Jesus, baen Ham batar-batarmu, taluh do kuasa i dunia on. Bai na sonang, age bai Ham na Tes 1 2 3, 1 2 3. Cek, cek. Cek sound, cek sound, cek. 1 2 3, 1 2 3, cek sound, cek. Jemaat yang terkasih, hari ini adalah olob-olob jemaat. Kita akan menyanyikan lagu ini nanti dengan versi musik. Tapi saat ini kita mau belajar dulu lagu ini tanpa musik. Kasih es dulu, Bang. Kantoria menyanyikan sekali dulu. Satu, dua, ya. Sai bobai hanai Tuhan, mandopakkon na borat, rapkon Ham hanai totap, sai tongtong hanai sonang. Bersama jemaat semua. Sai bobai hanai Tuhan, mandopakkon na borat, rapkon Ham hanai totap, sai tongtong hanai so. Hanya jemaat, ya. Mandopakkon na borat, rapkon Ham hanai totap, sai tongtong hanai sonang. Mungkin bernyanyi dengan masker itu adalah tantangan di pandemi ini, tapi sukacita kita akan membuat kita bernyanyi walaupun mulut kita tertutup dengan masker. Jadi jangan ada tidak bernyanyi, ah, pakai masker, nggak enak bernyanyi. Kita harus bernyanyi dalam posisi apapun, kita harus bernyanyi. Terima kasih. Refleksinya batal. Dekat. Refleksi surat tomosan nggak ada. Sama surat tomosan nggak ada. Berarti nanti langsung parolop-olop. Kan iya, berarti dua surat dulu baru tetap kanon terakhir ya. Minum udah, Bang. Bapa inang naposo, salom ma banta haganupan. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta na hadir i gedung gereja GKPS Cililitan. Sonai homa hubani nasiam na mengikuti ibadah hun rumahta bei. Na songon tugah-tugah hubanta, tata ibadahta ai ma pesta olop-olop jemaat. Bani tata ibadah on, iadongkon do holi pandidion hubani tolu halak, pakon angkat sidi hubani niombahta i kuria on. Janah adong do homa holi horja banggal na pansing hubani niombah na angkat sidi. Sonai ma na boi ipadas hanami, tugah-tugah hubanta. Na songon tema GKPS tahun 2020, ibohali mangkobaskon horja na madear, subtema, pasirsir ma kuria in gabe sipambobai, na toruh maruhur, sihabiari Naibata, sibalosi ajar, ibagas biak na madear, ase lambin tarbarita goran ni Kristus. Ibere hanami panorang saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 501, bait 1. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Balosi nasiam ma Tuhan in ibagas malas ni uhur, roh ma nasiam hu lobeiNi marasoman olob-olob. Botoh nasiam ma, Jahowa, Ia do Naibata, Ia do na manompa hita, Ia do simada hita, bangsaNi anjaha biri-biri na pinarmahanNi. Masuki nasiam ma horbanganNi marhitei hatarimakasihon. Sonai alamanNi marhitei puji-pujian, martarima kasih ma nasiam Bani, puji nasiam ma goranNi. Ai pardear layak do Jahowa. Ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurNi, anjaha marsundut-sundut do hasintonganNi. Tongon, ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurNi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Tarpuji ma Ham Tuhan na mambere haluahon bennami, marhitei pardas ni Ambilan Namadear 117 taun na dob salpu. Dear ni in pambahenanMu na mambobai hanami, humbani parjabolonan ni dosa, masuk hubani haliharon. Marhitei ibadah pakon pesta olob-olob on, sihol do uhurnami ase lambin ipabayu Ham uhur ampa pingkirannami, ase haganup dunia on mambotoh, bahasa pitah Ham hansa Naibata na patut ipuji anjaha isombah. Jalo Ham ma hanami riap pakon tonggo ampa pamujionnami on, ibagas Jesus Kristus ipadas hanami tonggo ampa pamujionnami. Amen. Sai baritahon hita ma goran ni Tuhan in, ai gok tumang do halongangan pakon jadi-jadianni. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 408, bait 1 pakon 2. Bani bait paduahon ase riap hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami na i nagori atas, padidok ni uhur mangidah hanami. Na roh do hanami jolma pardosa on hu lobeimu, masopotkon dosanami na buei in. Ham Tuhan Naibata, hotop do iranan hasoman na mangarapkon pambahenan na madear humbannami. Goluhnami gati do lang romban hubani hasintongan, hapintoran ampa hapansingon. Halani ai do ase roh hanami hu lobeimu, masopotkon dosanami. Ham Tuhan, 117 taun ma marhorja Ambilan na Madear in janah ipabotoh Ham hubani kuriamu. Ai ma na hinalojaon ni ganup suruhanmu, tarlobih ma sidea para misionaris na roh hun siou na madaoh hun Jerman. Tapi gati tumang do lang ihargahon hanami hatamu in. Ham Bapa, holong ma uhurmu, marpampagi ma uhurmu mangidah hanami pardosa on. Gati do lepak parsahapnami, sonai pangabaknami. Lang hatamu ipake hanami gabe rigapan ibagas na mandalani ari-ari ni goluhnami. Halani ai ma ase hotop hanami kahou ampa magou, halani na lang isuhuni hanami ajar pakon ojurmu. Ham Bapa, holong ma uhurmu, marpanulaki ma uhurmu mangidah hanami na doyuk on. Igoran do tahun 2020 on tahun kepemimpinan yang berkarakter i GKPS. Marhite tema tahun on, iparsinta do ase haganup hita gabe sipombabai na toruh maruhur, sihabiari Naibata, sibalosi ajar ibagas biak na madear, ase lambin tarbarita goran ni Kristus. Halani gap mamingkiri hagobiron na masa sonari, gabe gati ma lang tontang pangahapnami. Halani ai ma hanami lang sompat mamingkiri pasal kepemimpinan yang berkarakter nidokan ai. Sonaha ma hanami nani i lobeimu, Tuhan? O Tuhan Naibata parholong ate, paondos Ham ma holongmu na marisi pangampunan in bannami, ase ulang lanjar lalap soh hanami bani hahurangannami. Holong ma Ham Tuhan, sai marpanulaki ma uhurmu mangidah hanami. Nasiam hasoman na hinarga ni Tuhan, buei do horja na lepak halani pardosanta hubani Naibata ronsi bani hasoman jolma. Tapi nini hata in, halak na mananda dousani ampa na manolsoli, janah na masompotkon ai hubani Naibata, ia do dapotan hasasapan ni dousa. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Idop ni uhur ni Jahowa do na so ra marpunsa, seng marnarotap holong ni ateini, mulak ratah do ai siap sogod, banggal do habonaranmu. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta, halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Puji hita ma Tuhanta humbani doding, Ham Jesus Kristus Tuhan na gok holong, laguni humbani Kidung Jemaat nomor 64. Bila Kulihat Bintang Gemerlapan. Hita haganupan, mamungkah humbani tahun 1903, domma ondos banta Ambilan Na Madear in. Domma mardalan hita bani haliharon na hun babou, anjaha ibere do banta hagoluhan na lambin marbanggal ibagas holong na humbani Naibata, marhitei Kristus Jesus Raja ni gareja in. Anggo sonai, aha ma sibahenonta? Gabe sihabiar ni Naibata ma hanami, lambin magodang sonai ge lambin matoras ma hanami ibagas haporsayaon, lambin martanggung jawab ma hanami bani ganup tugas pakon tanggung jawab selaku inang, na boi ihaporsayai anjaha gabe sipartonggo i rumah tangga nami. Bani haposoon nami, sihol dihut do hanami mangkorjahon harosuh ni Tuhan, sirsir mambalosi ajar, totap ibagas giah na madear, ra hanami gabe suruhan ni Tuhan in, laho mangidangi, ase lambin tarbarita goran ni Kristus. Sadari masukanta ma sakramen pandidion na pansing. Halani ai naontang ma nasiam na sihol padidihon ase ro hu lobei. Janah mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 94, bait 1 pakon 2. Nasiam hasoman na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus na tarsurat bani Matius 28 ayat 18 das hubani 20, na mangkatahon: Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Janah bani Markus 16 ayat 16 ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankononta bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hu bagas hamateanni ai do ia tardidi. Janah na dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hu bagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi marulih bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam, pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das hubani ayat 16: Paturut hanima ma dakdanak in roh hu bakku. Ulang pandang hanima sidea, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima: Na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Domma itangar nasiam hata pakon harosuh ni Naibata domu hubani pandidion na pansing in. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in rap pakon kuria on, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Pargogoh Siparimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya Jesus Kristus, Anak Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na paiapiapan, marhitei Tonduy Napansing, na manarang parnit bani parnit Pontius Pilatus, parsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, bani ari patoluhon, naik hu surga, pargogoh Siparimbang, hujai magira, ahu porsaya Tonduy Napansing, bani kuria na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Ase hundul ma nasiam kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion. Janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in. Ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hu bagas na hinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboban, janah marsuruh sidea hu gareja laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh sidea bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamudahi, pakon pauliulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon sidea hata ni Naibata? Ra do nasiam? Mulak ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Mulak ni uhur nasiam do. Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, didi hita ma dakdanak on maronjolan hubani na hinaporsayaonta ai. Ham, Greta Lucia Purba, didi ma ham, Ham, Elsa Salsabila Sipayung, didi ma ham. Ham, Valery Sandra Sihaloho, didi ma ham. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami, domma iondoskon hanami haganup dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami domma ijalo Ham sidea gabe anakMu marhitei pandidion na pansing in, ase masuk sidea hu bagas kuriaMu anjaha gabe pagori na manggoluh sidea i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma sidea ase manggoluh, magodang anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on, pargogohi janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amin. Mandoding hita, sanggah mandoding ongkol i, sai hu lobei ma nasiam na sihol manaksihon haporsayaon, janah mulak ma nasiam ibagas damei. Mandoding hita. Haleluya 101. Mandoding hita humbani Haleluya 101, bait 1. na matoras ni sidea on, ase jongjong ma nasiam i tempat. Nasiam hasoman sakuria on, ididah nasiam do niombahta on jongjong nuan ijon na tardidi sanggah dakdanak ope sidea. Sanggah pandidion ai marpadan do orang tuani laho mangajari pakon mamudahi, mamboan hu gareja janah marsuruh sidea mangguruhon hata ni Naibata. Domma marhorja Tuhan ibagas diri ni sidea. Sonari sihol luarhonon janah saksihononni ma haporsayaon ni sidea. Tuhanta mangkatahon, ai sagala na manaksihon Ahu i lobei ni jolma, saksihononku do ai i lobei ni Bapa na i nagori atas ai. Tapi sagala na mamparnalang Ahu i lobei ni jolma, parnalangonku do ai i lobei ni Bapa na i nagori atas ai. Ai maluah ma ham, anggo isaksihon ham marhitei pamanganmu Tuhan Jesus, anjaha ihaporsayai ham ibagas uhurmu, na dob ipuhoi Naibata Ia humbani na matei. Ai marhitei uhur do halak porsaya laho hu hapintoran, anjaha marhitei pamangan manaksihon laho hu haluahon. Nasiam na matoras ni sidea na laho manaksihon on. Ididah nasiam do niombah nasiam, hinaholongan ni uhur nasiam jongjong ijon. Patut do mangkatahon tarima kasih nasiam parlobei hubani Naibata halani haganup idop ni uhurni na saindokah. Ai ipagoluh do sidea ronsi sonari, janah saud ibotoh sidea hata ni Naibata pakon dalan hu hagoluhan in. Anjaha patut do ingaton nasiam sadari on, haganup pambahenan nasiam na hurang dompak niombah nasiam on. Ibere Naibata do sidea bani nasiam, ase itogu-togu anjaha iajari nasiam sidea mangihutkon hata ni Naibata, janah mangkagoluhkonsi. Iajari, janah itonggohon nasiam do sidea humbani na dob ni in, ase sintong mangihutkon Tuhan in. Bani haganupan hurang ni pambahenan nasiam dompak sidea, patut marunduk ni uhur nasiam dompak Naibata ibagas tonggo, mansopotkon haganupan ai. Janah sonari, na bere ma panorang bani nasiam orang tua ni sidea on, laho mansopotkon haganupan ai ibagas tonggo pribadi. Nasiam na sihol manaksihon haporsayaon, na jongjong do nasiam sonari i lobei ni Naibata na mangidah torus hubagas uhurmu pakon i lobei ni kuria on. Domma ibotoh nasiam harosuh pakon hagigi ni Naibata. Seng tarbahen nasiam pe marsidalian bani ari paruhuman in. Anggo idingat nasiam pargoluhon nasiam ari-ari na dob salpu in, patut do mangkatahon tarima kasih nasiam hubani Naibata halani haganup idop ni uhurni. Anjaha anggo idingat nasiam pambahenan nasiam dompak na matoras nasiam, ronsi haganup dousa nasiam, patut do marunduk ni uhur nasiam mardingat ai. Boan nasiam ma haganupan ai hubani Tuhan Jesus, ase isasap marhiteihon ni darohni na madurus mangkopkop pardousa na mansopotkon dousani. Paubah nasiam ma uhur nasiam, anjaha pungkah nasiam ma pangabak na bayu humbani sadari on, ase tardalani nasiam dalan haluahon in, dalan hu hagoluhan na sadokah ni dokahni. Bani haganupan hahurangan pakon dousa nasiam ai, na bere ma panorang bani nasiam untuk berdoa dalam hati, untuk minta pengampunan kepada Tuhan, mansopotkon dousa nasiam. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami, Bapa na sintong janah na manongtong, tarima kasih ma Bamu halani iramotkon Ham do niombah nami on, humbani na dob ni in ronsi sonari. Maidop ma uhurmu, parmudu Ham ma ganup sidea. Bani hurang ni pambahenan nami na dob ni in hubani sidea, sai sasap Ham ma ai anjaha ulang paturut Ham magou sidea halani hahurangan nami. Sasap Ham ma homa dousa na hinorjahon ni sidea dompak Ham, dompak na matorasni pakon dompak hasoman ni jolma. Suruh Ham ma homa TonduyMu na pansing in hubagas uhur ni sidea, marhitei Tuhan Jesus Kristus, ase ibere sidea uhurni bahen iananMu, ase gabe susianMu sidea humbani sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Patotap Ham ma horja na dob pinungkahMu ibagas uhur ni sidea, janah parorot Ham ma homa hanami on haganupan, ase ulang hu hamagouan, tapi ase ondos ma hanami hu hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei AnakMu, Jesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Ase undul ma nasiam na matoras ni sidea on. Nasiam na sihol manaksihon haporsayaon. Balosi nasiam ma na husungkunkon on bani nasiam, i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Porsaya do ham bani Naibata Sitolu Sada, Bapa, Anak, pakon Tonduy Napansing, Sitompa janah Sipaluah hita? Porsaya do ham? Iparhatongon uhurmu do hata ni Naibata na tarsurat bani Padan na Basaia pakon Padan na Baru, songon na ginuruhonmu na saindokah, paboa ai do hansa dalan hu hagoluhan? Iparhatongon uhurmu do? Ra do ham mangkagoluhkon haporsayaon na sintong in, tanda ni na dob matoras haporsayaonmu, janah ra do ham humbani gok ni uhurmu pakon bois ni gogohmu manaluhon haganupan dosa? Ra do ham? Ra do ham ringgas manjalo parpadanan na pansing songon na tinonahkon ni Tuhan Jesus, janah ra do ham mandalankon hawajiban-hawajiban bani kuriani? Ra do ham? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei ni kuria on, ulang ma ilanggar nasiam padan ai, sai bujur ma nasiam mardingat haganupan ai, ase lambin totap haporsayaon nasiam. Anggo sonai, dompakkon nasiam ma kurianta. Saksihon nasiam ma hata haporsayaonta in. Satu, ya. Terpuji ma Tuhan. Kembali hadap kemari. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Seve Mareta Pasaribu, sebab Engkau adalah bukit batuku dan pertahananku, dan oleh karena nama-Mu Engkau akan menuntun dan membimbing aku. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Hermi Magdalena Pasaribu, berharaplah kepada Tuhan, hai Israel, sebab pada Tuhan ada kasih setia, dan Ia banyak kali mengadakan pembebasan. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Dinar Fenisia Haloho. Sendengkanlah telingamu dan datanglah kepadaku. Dengarkanlah, maka kamu akan hidup. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Nora Lesiani Turnip. Segala sesuatu dijadikan oleh Dia, dan tanpa Dia tidak ada suatu pun yang telah jadi dari segala yang telah dijadikan oleh Tuhan. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Irna Novitra Purba. Dan inilah kesaksian itu. Allah telah mengaruniakan hidup yang kekal kepada kita, dan hidup itu ada di dalam Anak-Nya. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Danis Erbriski Karunia Haloho. Tuhan akan menyelesaikan bagiku. Ya Tuhan, kasih setia-Mu untuk selama-lamanya, janganlah Kau tinggalkan perbuatan tangan-Mu. Amin. Martonggo ma hita. Ham Bapanami na i nagori atas, sai marudut ni uhur ma Ham mangidah sidea on, na dob iondoskon hu Bamu. Sai parorot Ham ma sidea marhitei Tonduy Napansing. Sai patotap Ham ma sidea bani padan na dob niakuhon ni nongkan. Sai papansing Ham ma sidea ibagas hata-Mu, ase taridah haporsayaon ni sidea hunjon hujanan, marhitei pangabak na madear. Pargogohi, janah pamonang Ham ma sidea manaksihon pakon pasangkapkon Ham bani goluhni, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ase domu hujon, na ontang ma pimpinan majelis jemaat, laho mangondoskon sidea hubani pemuda i kuria on. Hubani hita pimpinan, lobeian ma hita, ronsi nasiam pengurus pemuda i kuria on. Terima kasih hubanta haganupan. Domma salosei angkat sidi niombahta sadari on, hita haganupan kuria ni na ulang ni Tuhanta Jesus Kristus, jadi anggota sidi ma sidea, janah masuk ma sidea hu kategorial seksi pemuda. Sonari ondoskon hanami hubani pemuda, ase jalo nasiam ma hasoman nasiam, adek nasiam bani panorang on. Ibere nai panorang. Shalom. Horas ma bani nasiam orang tua nami, pakon hasoman na maposo na roh bani parmingguan sadari on. Parlobei sahali hita mangkatahon diatei tupa hubani Tuhan, na ija domma iramoti janah ipasu-pasu hita bani parmingguan sadari on ibagas na sehat, janah boi mardalan dear ibadah pandidion pakon angkat sidi ni hasoman nami anggota na maposo na baru bani sadari on. Tarima kasih homa hubani pimpinan majelis, na domma mambere panorang bennami na laho menyambut hasoman nami na maposo. Buat teman-teman kami na maposo yang angkat sidi hari ini, kami mengucapkan selamat atas angkat sidinya, dan secara resmi hari ini kalian sudah bergabung dalam anggota na maposo GKPS Cililitan. Semoga apa yang menjadi ayat sidi kalian hari ini dapat kalian hidupi dan menjadi pedoman buat kalian dalam menghidupi kehidupan sehari-hari sebagai pemuda Kristen yang sesungguhnya. Saya mewakili seluruh anggota na maposo GKPS Cililitan mengucapkan selamat datang dan selamat bergabung di dalam anggota na maposo GKPS Cililitan. Mari kita sama-sama melayani dan sama-sama bertumbuh di dalam iman kepada Tuhan Yesus Kristus di dalam wadah na maposo GKPS Cililitan. Dan hubani nasiam orang tua nami, mangindo hanami dukungan pakon ojur nasiam hubani hasoman nami na tergabung dalam anggota na maposo sidi hari ini, ase ra sidea mambere uhur pakon diri ni sidea na laho mengikuti dan aktif di dalam setiap kegiatan-kegiatan na maposo GKPS Cililitan. Dan nanti untuk teman-teman yang sidi, kami di sini membawa tanda kasih kami sebagai bentuk sambutan kami kepada kalian bahwa kalian sudah resmi bergabung dalam anggota na maposo GKPS Cililitan. Sonai ma hata sambutan huben nami, diatei tupa ma, Shalom. Janah padas hita kadonta hubani sidea. Terima kasih. Ya, kami persilakan untuk kembali ke tempat dan kita teruskan acaranta. Shalom kepada jemaat Tuhan yang dapat hadir pada hari ini, yang dapat mengikuti acara kebaktian pada hari Minggu ini. Terima kasih buat Tuhan karena kita masih diberi kesehatan untuk dapat melaksanakan kebaktian pada saat ini. Sekarang akan kami bacakan penegasan warta jemaat GKPS Cililitan Minggu 9 Agustus 2020. Yang pertama adalah himbauan hubani jemaat ase totap menjaga protokol kesehatan dengan memakai masker, cuci tangan pakai air mengalir, jaga jarak, tidak usah bersalaman, tidak berkerumun, diukur suhu tubuh, dan konsumsi makanan sehat dan bergizi. Yang kedua, ibadah kebaktian hari Minggu tanggal 16 Agustus 2020, ai ma minggu na roh on, ai ma hun sektor 1, 2, pakon 3. Janah hubani orang tua nami na lansia, anak sekolah minggu, jemaat yang kurang sehat, jemaat yang berada di wilayah zona merah, ase ibadah i rumah, karena disiapkan ibadah dengan live streaming. Yang berikutnya, sesuai surat pengurus GKPS Resort Cililitan, sihol adongkonon do Sinode Resort bani panorang hari tanggal Sabtu 22 Agustus 2020, waktu jam 9 WIB, tempat GKPS Cililitan sebagai alternate pertama. Halani ai hita majelis GKPS Cililitan pakon ketua kategorial tingkat resort ase mandaftar janah roh ma bani acara ai. Na berikutni, sihol adongkonon do Minggu Pesta Pemuda GKPS Cililitan bani ari Minggu tanggal 30 Agustus 2020. Ase tonggohon hita boi mardalan acara ai holi ibagas na dear. Na berikutni sadari on, ibahen do pesta olob-olob jemaat atap kuria, halani na dob ondos banta Ambilan Na Madear, janah domma das hu Simalungun 117 tahun Ambilan Na Madear in. Janah padasonta do holi banggal ni uhurta hu kantong putih, ai ma marhiteihon ni amplop na dob ibagihon nongkan ai. Na berikutni ase padas hita galanganta, galangan partonggoan pakon galangan kebaktian i rumah hu garejanta melalui bendahara jemaat. Jadi hubani anggota jemaat na ibadah i rumah, ase ipadas ma holi galangan kebaktianni, boi do itransfer hu rekening GKPS Cililitan atau iserahkon hita secara langsung hu bendahara jemaat sebelum atau setelah kebaktian Minggu. Pamasuk hita bani amplop janah tulis hita peruntukanni, janah bendahara jemaat akan mengirim via WA tanda terimanya. Na berikutni sadari on, Minggu 9 Agustus 2020, iadongkon do pandidion na mapansing hubani tolu halak niombah, pakon angkat sidi hubani onom halak niombahta. Na terakhir, jemaat yang hadir marminggu pada tanggal 2 Agustus 2020, dalahi 42 halak, naboru 45 halak, totalni 87 halak. Sonai ma tingting na masa pakon na laho sihol pamasaonta ibagas saminggu on, sonari masuki hita ma doa syafaat. Martonggo ma hita. Puji dan syukur kami panjatkan kepada-Mu, Bapa yang bertakhta di kerajaan sorga. Terima kasih Tuhan buat penyertaan Tuhan di dalam kehidupan kami, dari malam kami istirahat di rumah kami masing-masing, Bapa, hingga kami bisa bertemu kembali di rumah-Mu ini, Tuhan, tanpa kekurangan suatu apa pun, Bapa. Terima kasih buat penyertaan Tuhan di dalam kami pribadi lepas pribadi, sehingga kami boleh kembali berkumpul di rumah ini, Tuhan, untuk melaksanakan acara kebaktian kami, Bapa. Terima kasih Tuhan Yesus buat kesehatan yang Kau berikan kepada kami, sehingga kami boleh merasakan kesehatan yang begitu sempurna daripada-Mu, Bapa. Untuk itu Tuhan Yesus, kami mohon di hari-hari yang akan datang, Bapa, Engkau memberkati kami, Tuhan, baik di dalam kegiatan kami sehari-hari, baik di dalam kesehatan kami, Tuhan, baik dalam pekerjaan kami, Bapa, kami mau serahkan itu semuanya ke dalam tangan pengasihan-Mu, ya Bapa. Pimpin, bimbing, sertai kami, Tuhan, di dalam menjalani semua kegiatan-kegiatan yang akan kami lakukan. Bapa di surga, terima kasih Tuhan buat hari ini, di mana hari ini sangat sungguh luar biasa, Tuhan. Dan pada saat ini, Bapa, di gereja ini diadakan angkat sidi kepada enam orang anak kami, Bapa. Terima kasih Tuhan buat keputusan yang boleh diambil anak-anak kami ini, Tuhan. Keputusan yang begitu besar, Tuhan. Keputusan yang begitu ajaib, Bapa, kami rasakan, Tuhan. Mereka mengambil keputusan untuk mengikut Engkau, ya Yesus, di dalam kehidupan mereka, sehingga mereka memberikan diri mereka untuk diangkat sidi, Bapa. Terima kasih Tuhan buat penyertaan Tuhan di sepanjang kehidupan anak-anak kami ini, Bapa. Dan ke depannya Tuhan, berkati anak-anak kami ini, Tuhan, agar mereka tetap selalu mengikuti keputusan mereka itu, Bapa, dan patuh terhadap Engkau, ya Bapa. Dengar-dengaran akan firman-Mu, ya Tuhan. Sering membaca firman-Mu, ya Bapa, di dalam kehidupan mereka. Buat orang tuanya juga, Tuhan, terima kasih, Bapa, Engkau telah memberkati orang tuanya, Bapa. Dan mereka tetap mendukung, Tuhan, anak-anak ini, Tuhan, untuk mengambil keputusan mengikuti Engkau, ya Bapa. Berkati keluarga lepas keluarga mereka, ya Bapa, agar mereka juga dapat merasakan kasih penyertaan Tuhan di dalam kehidupan mereka di sepanjang hidup mereka. Terima kasih Tuhan, demikian juga Bapa, pada saat ini juga Tiga orang anak kami juga dibaptis, Tuhan. Terima kasih buat orang tua yang telah membawa mereka untuk tercatat di dalam kerajaan-Mu, ya Bapa. Berkati juga anak ini, Tuhan, agar mereka tumbuh di dalam firman-Mu, Bapa, dan berkati orang tuanya, Tuhan, agar selalu memberikan yang terbaik buat pertumbuhan dari anak-anak ini, Tuhan. Terutama dengar-dengaran akan firman-Mu, ya Bapa, membawa anak ini nantinya ke gereja, Tuhan, agar anak ini tumbuh besar dan tetap setia dengan firman-Mu, ya Bapa. Terima kasih, Tuhan, buat anak-anak yang telah menerima baptis pada hari ini. Bapa di surga, kami juga berdoa, Tuhan, buat saudara-saudara kami, orang tua kami yang lansia, duda, tading maetek, Inang Naomi. Berkati mereka, Tuhan, di dalam ketidakberdayaan mereka, Bapa, di dalam menjalani kehidupan sehari-hari, Bapa. Berikan kepada mereka kekuatan yang daripada-Mu saja, Bapa, agar mereka tetap semangat, Tuhan, di dalam menjalani kehidupan ini, Tuhan. Kami mengetahui betapa beratnya, Tuhan, yang kami hadapi saat ini, Bapa, terutama di dalam menghadapi pandemi COVID-19 ini, Tuhan. Banyak kegiatan-kegiatan yang tidak boleh dilakukan oleh para orang tua kami yang lansia, Bapa. Mereka sangat merindukan untuk berkumpul, Tuhan, untuk berkumpul di gereja ini memuji dan memuliakan nama-Mu, Tuhan. Tetapi, Bapa, itu belum diperbolehkan oleh pemerintahan kami, Tuhan, sesuai dengan protokol kesehatan, Bapa, agar mereka, Engkau berikan kepada orang tua kami yang lansia ini, Tuhan, kesabaran, ya Bapa, sehingga tiba nanti suatu saat, Bapa, ketika virus ini sudah mereda, Tuhan, kembali kami boleh bersama-sama berkumpul di rumah-Mu ini, Bapa, untuk memuji, memuliakan nama-Mu bersama-sama, Tuhan. Terima kasih, ya Bapa, kami juga berdoa, Tuhan, buat jemaat Tuhan yang pada saat ini sakit, baik yang dirawat di rumah maupun yang di rumah sakit, Tuhan. Lawatlah mereka, ya Bapa. Engkau berkati obat yang mereka makan, Tuhan. Engkau berkati obat yang mereka konsumsi, Bapa, agar saudara-saudara kami kembali pulih, Tuhan, di dalam kesehatannya, sehingga boleh kembali beraktivitas, Tuhan, di hari-hari yang akan datang. Kami juga berdoa, Tuhan, buat pergumulan jemaat-Mu, ya Bapa. Begitu banyak pergumulan kami sehari-hari, Bapa, baik di dalam hal pekerjaan kami, Tuhan, baik di dalam hal kegiatan-kegiatan kami, Bapa, dikarenakan oleh pandemi COVID-19 ini, Tuhan, begitu banyak sekali terganggu, Tuhan, di dalam kegiatan-kegiatan kami, Bapa. Apakah itu pekerjaan kami, Tuhan, di kantor, apakah kegiatan kami, Tuhan, di dalam hal berniaga, berdagang, Tuhan, sangat-sangat terganggu sekali, Bapa. Untuk itu, Tuhan, kami mohon Engkau berikan kepada kami kekuatan, Bapa, kesabaran, Tuhan, agar kami dapat menjalaninya dengan baik, Tuhan, tanpa ada menyesali apa pun itu, Bapa. Tetapi kami selalu tetap mengucap syukur, Tuhan, atas apa pun yang boleh kami hadapi, atas apa pun yang boleh kami terima, Tuhan, di sepanjang hidup kami ini, Bapa. Terima kasih, Tuhan Yesus. Kami juga berdoa, Tuhan, buat pemerintahan kami, Bapa. Terutama, Tuhan, pemerintahan yang ada di dunia ini, Bapa. Kami berdoa buat para pemerintah-pemerintahan yang ada di dunia ini, Tuhan, agar mereka tetap memberikan suatu keputusan-keputusan yang begitu menyemangati kami rakyat-rakyatnya, Bapa, agar kami bersama-sama, Tuhan, boleh menghadapi virus COVID-19 ini, Bapa, secara bersama-sama, Tuhan. Berkati terutama, Tuhan, khusus buat pemerintahan negara kami ini, Bapa. Bapa, berkati mereka, Tuhan, agar mereka tetap memberikan keputusan-keputusan yang bijaksana, Bapa, untuk menghadapi COVID-19 ini, Tuhan, sehingga kami rakyatnya, Bapa, rakyat Indonesia ini, Tuhan, dapat melaksanakan segala kegiatan-kegiatan kami, Tuhan, dengan baik, Bapa, dan selalu mengikuti protokol kesehatan yang telah pemerintah kami tetapkan, Bapa. Berkati, Tuhan. Demikian juga, Tuhan, kami berdoa buat tenaga-tenaga medis, Tuhan, yang ada di rumah sakit, di mana saja pun mereka berada, Bapa. Berkati para tenaga medis ini, Tuhan, Berkati semangat mereka, Bapa, agar tidak surut, Bapa, untuk menolong, membantu para pasiennya, Bapa, terutama yang terkena dampak dari COVID-19 ini, Tuhan, agar para medis ini, Bapa, tetap merasa mereka Engkau berkati, mereka Engkau berikan kekuatan yang daripada-Mu, Tuhan, agar mereka tetap semangat, ya Bapa, untuk memulihkan saudara-saudara kami yang terkena COVID-19 ini, Bapa. Berkati para keluarga daripada tim medis kami yang ada di Indonesia ini, Tuhan, agar mereka juga tetap mendukung dari pekerjaan dari orang-orang yang terdekat mereka, ya Bapa, sehingga mereka tidak khawatir, Tuhan, apakah ketika kembali para medis ini ke rumah mereka masing-masing, Tuhan, mereka tetap merasa aman, ya Bapa, dan keamanan itu berasal daripada-Mu, Bapa. Terima kasih juga, Tuhan. Terima kasih, Allah Bapa, buat kegiatan-kegiatan yang telah kami laksanakan di sepanjang minggu ini, Bapa. Buat rezeki yang kami boleh terima di sepanjang minggu ini, Tuhan, dan di hari-hari yang akan datang, Bapa, kami juga memohon kepada-Mu, kiranya Engkau juga memberkati para keluarga lepas keluarga juga, Bapa, agar kami boleh melaksanakan segala kegiatan-kegiatan kami dengan baik, Bapa, di sepanjang minggu ini. Demikian juga, Tuhan, kami juga berdoa khusus buat para peneliti-peneliti yang ada di dunia ini, Bapa, yang saat ini sedang meneliti dari pembuatan dari obat dari virus corona ini, Bapa. Berkati para peneliti-peneliti tersebut, Tuhan, buka hati pikiran mereka, Bapa, berikan kepada mereka kepintaran, Tuhan, agar vaksin tersebut, Tuhan, dapat segera ditemukan, Bapa, sehingga kami boleh merasakan bagaimana sebelum adanya COVID ini, Bapa, kami boleh kembali berkumpul, Tuhan, bersekutu, Bapa, di mana pun saja kami berada, Bapa, berkegiatan, Tuhan. Berkati para peneliti-peneliti yang ada di dunia ini, Tuhan, agar mereka segera dapat menemukan vaksin dari virus corona ini, Tuhan. Terima kasih, Tuhan Yesus. Berkati kami dalam kesehatan kami, Bapa, di sepanjang minggu ini, Tuhan. Dan pertemukan kembali kami pada minggu depan, Bapa, di tempat ini, Tuhan, untuk melaksanakan kebaktian kami, yaitu dari sektor 1, 2, dan 3, Tuhan, agar nantinya dapat kembali kami berkumpul bersama-sama, bersekutu untuk memuji dan memuliakan nama-Mu di dalam kebaktian kami di gereja ini. Terima kasih, Tuhan Yesus, terima kasih, Allah Bapa. Inilah doa permohonan kami, Tuhan, yang kami sampaikan di dalam nama Anak-Mu, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Terpujilah Engkau selama-lamanya. Amin. Koor Kanon GKPS tahun 2020, riap hita jongjong. Koor on dodingkon hita riap pakon ni kuria hinaholongan na adong i rumah ni bei, parlobei dodingkon hita doding on rup sahali, dob konsi ai holi kelompok na parlobei, bangku na sebelah pinggir, dob konsi ai na paduahon, na patoluhon, pakon na paopatkon. Hita mandoding iiringi pakon ni musik na dob ikirimkon han kantor pusat. ma kuria. Paima ijalo hita anjaha itangar hita ambilan na ipadas ni Bapa Pendeta Juniaman Tawar Saragih, mandoding hita humbani Haleluya nomor 499, bait 1. Martonggo hita. Damei ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Haganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan banta sadari on, ai ma tarsurat bani Kolose bindu 3 mamungkah humbani ayat 22 das hubani ayat 25. Kolose bindu 3, 22 das hubani 25, sonon ma hata ni Naibata, dear ase irekon hita ibagas uhurta. Nasiam jabolon, balosi nasiam ma tuan nasiam na i tanoh on ibagas haganup. Ulang ma pambalosi bani mata nasiam, songon na mambuat uhur ni jolma. Humbani bulus ni uhur ma, halani biar bani Tuhan in. Humbani gok ni uhur ma horjahon nasiam sagala horja nasiam, songon na bani Tuhan in, sedo bani jolma. Ai ibotoh nasiam, jaloon nasiam do humbani Tuhan in siteanon, ai balosni in. Sibalos ni Kristus Tuhan in ma nasiam. Ai na mangkorjahon hagedukon, jaloonni do pambalasan bani hagedukon na hinahorjahonni ai. Ai seng dong na martonggor jumbak ijai. Bani bahasa Indonesia sonon ihatahon, hai hamba-hamba, taatilah tuanmu yang di dunia ini dalam segala hal. Jangan hanya di hadapan mereka saja untuk menyenangkan mereka, melainkan dengan tulus hati karena takut akan Tuhan. Apa pun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Kamu tahu bahwa dari Tuhanlah kamu akan menerima bagian yang ditentukan bagimu sebagai upah. Kristus adalah Tuan dan kamu adalah hamba-Nya. Barang siapa berbuat kesalahan, ia akan menanggung kesalahannya itu, karena Tuhan tidak memandang orang. Demikian firman Tuhan. Horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Horas bani nasiam na i rumah, mudah-mudahan lancar-lancar saja seperti lancarnya kami di sini. Selamat hari Minggu hubani nasiam, orang tua nami na lansia, ini sudah rindu sekali sebenarnya laho marsahap pakon hita, tapi tetap ibagas semangat, malas ni uhur hita haganupan. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, kepada adik kami selamat juga menjadi saksi Kristus. Selamat homa hubani nasiam na baru padidihon, mangondoskon niombah nasiam menjadi warga kerajaan Allah. Andohar Tuhan Naibata na mamasu-masu mangkasomani na pagodang-godang sidea ibagas harosuhni. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, suatu ketika, age sampur-sampur ate Bapa Inang, ya, Suatu ketika, adong ma sahalak yang sudah tua, yang bekerja, mungkin domma gati tangar hita cerita on, yang bekerja di sebuah real estate. Real estate, dan dia adalah seorang tukang bangunan yang sangat handal, tukang bangunan yang sangat luar biasa. Haganupan bangunan na ijolomni sebagai masterpiece. Haganupan bangunan na ijolomni tanganni pasti baik dan semua orang acungkan jempol. Nah, halani domma matua ia, suatu ketika dia menjumpai sang direktur real estate dan dia mengatakan, "Bapak, saya sudah tua. Saya mau menikmati masa tua saya bersama cucu-cucu saya. Untuk itu, Bapak, hari ini aku datang untuk melapor, saya mau pensiun." Dan sang direktur sangat terkejut karena begitu hebat pekerjaan sang bapak ini. Domma ielek-elek namin, ase tahan lobei, ulang lobei pensiun, bahat nari horjanta. Tapi singkat cerita, akhirnya sang direktur mengatakan, "Okelah. Kalau memang Bapak mau pensiun, silakan. Tapi Bapak, sebelum Bapak pensiun, ada satu lagi proyek kita. Dan ini harus Bapak yang pegang. Tidak bisa orang lain. Harus Bapak yang pegang ini." Dia nggak mau. "Ah, lang pala, bere ma bani legan. Au pensiun ma au, soh ma au. Aku mau nikmati masa tuaku." "Enggak, Bapak, tolonglah. Satu proyek ini aja." Dengan berat hati dia menerima pekerjaan itu. Singkat cerita juga, alani singkat-singkat nama on. Nanti dibaca, di-searching di Google, bisa juga itu, ada ceritanya itu. Dan menarik sekali. Nah, singkat cerita, memang dia lakukan itu pekerjaan proyek membangun sebuah rumah. Setelah 3-4 bulan selesai itu rumah, dan dia mengerjakannya dengan setengah hati. Kalau selama ini bangunan-bangunan yang dibangunnya selalu yang terbaik, tapi karena dia membangun rumah yang terakhir ini, karena dia mau pensiun, dia setengah hati, akhirnya bahan-bahanni pe baen nomor 2, nomor 3, campuran ni semen pe memang jitu, siji campur tujuh, jitu do tong ai, sonai ma baen. Artinya dia membuat bangunan itu apa adanya, jauh dari sebelum dia aktif. Selama dia aktif, bangunannya itu selalu kata orang, "Bagus sekali si anu itu." Kalau memang dia menjadi tukang di sini. Kalau dia pimpinan proyek, kalau membangun rumah, bagus sekali. Tiba-tiba di akhir mau pensiun, ada proyek terakhir, dengan berat hati dia membangun, dan dia membuat bahan-bahan yang, waduh, luar biasa sekali, jelek sekali. Setelah selesai, dia jumpai sang direktur. "Bapak, ini kuncinya, ini surat-suratnya. Proyek terakhir yang Bapak katakan ingin saya kerjakan sudah selesai. Ini semua. Berarti saya hari ini bebas, saya mau pensiun." Dia berbalik dan sebelum sampai di pintu, sang direktur memanggil, "Pak, Pak Saragi," kita buatlah Pak Saragi lah, biar jelas. "Pak Saragi." "Lah, ada apa lagi, Pak? Kan sudah selesai tugas saya." "Enggak. Kebetulan karena pekerjaan Bapak selama ini bersama perusahaan, perusahaan kita begitu maju, begitu hebat, banyak proyek kita hanya karena Bapak. Sehingga Bapak yang bangun rumah terakhir ini menjadi penghargaan diberikan perusahaan kepada Bapak. Ini kuncinya, ini surat-suratnya, dan rumah yang Bapak bangun itu adalah bagian Bapak, milik Bapak." Waduh. Mewek dia. Dia sangat menyesal sekali, menyesal tumang. Kok bisa seperti ini? Manosal ma ge, nini aha, ambit hubotoh ma na laho bangku on. Mungkin saya buat mungkin bahan-bahan yang terbaik dan terbaik. Mungkin bangunan ni on pe marmengo-mengo ma hubaen. Masa rumah